皆さんこんばんは。Music Today へようこそ。指揮者の原田慶太郎です。Music Today では皆様とゲストの演奏を一緒に見て、リアルタイムでゲストの質問などコメントをするライブ配信番組です。そして Music Today はバイリンガルな番組です。日本時間の夜は日本語で、アメリカ時間の夜は英語でインタビューです。英語のリスニングを上達したい方は、ぜひ英語の方もご覧ください。配信後は字幕をつけてご覧いただけます。まずお知らせです。明日は Music Today は夜9時に配信はありません。川崎市東京交響楽団 Live from Musa マッチングギフトコンサートが明日行われます。それは何かと言いますと、まず東京交響楽団のウェブサイトに行ってください。そして、この上のバナーの Live from Musa マッチングギフトコンサートに行き、そこから少しスクロールしていただきますと、この6月23日夜9時、ミューザ川崎。これは無観客コンサートです。ここから、ニコニコ生放送の番組ページという、ここをクリックしていただきますと、次の画面に入ります。それが、こちらです。こういう画面に入ります。ここから、ニコ生のアカウントを持っている方はもうタイムシフトで予約することができますし、この画面に行っていただければ、夜6時半からライブ配信が始まり、7時からコンサートが始まります。コンサート自体は、about 1時間ぐらいのコンサートなので、ぜひ遊びに来てください。今日は、リハーサルの後にも、ミューザ川崎から少しライブ配信を今日して、ミューザ川崎の様子とか、後ろの音楽家たちと会話をしたりしました。これもせっかく Music Today でライブ配信のテクニックを僕は得たので、これをもうちょっと活用して、その日のリハーサルの風景など、リハーサルの後の感じをこれから皆さんに配信していきたいとは思っています。そしてもう一つ宣伝です。今日発表されましたが、読売日本交響楽団の、特別演奏会。これは読響と私のコンサート、7月14日、サントリーホール7時から。このコンサートはお客様も、入ることができます。プログラムはコープランドハイドンという休憩なし1時間です。読響のウェブサイトからぜひチケットのご購入をしてください。さて、それではゲストをお呼びしたいと思います。私たちは拍手が聞こえないので、ぜひコメントで888など絵文字で、コメントしてください。Please welcome tonight's special guest, Alexander Gavrylyuk. Good Hello. evening. Konnichiwa. How are you? こんにちは。How are you? I'm well, thank you very much. よろしくお願いします。And where are you quarantining right now, Sasha? I'm at home in the Netherlands, not too far from Amsterdam. そうです。今、サシャはオランダにいますね。アムステルダムの近くに住んでいますが、How long have you been living in Amsterdam now? It's been 4 years. So my family, we've lived in Berlin before moving here, and prior to that in Australia, in Sydney. Right. I still have the image of you being in Australia, and more of that image is strong in my head. But you're now in Amsterdam. So, how is it in Amsterdam right now? Well, the weather is beautiful. It's summertime. I can show you a little bit of the beautiful sunshine there. Nice. My cat. Oh, what's your cat's name? This is Tia. Tia という猫の名前です。かわいい猫ちゃん。She's a music lover. So, well, if it's the music that you're playing, then of course, 猫のティアちゃんはサシャの音楽が大好きと言っています。さて、Sasha, I'm going to explain to our fans sort of our history and how we know each other. So, 皆様に、ご紹介したいのは、アレクサンダー、サシャと呼んでいますけど、サシャと僕はもう結構長い間お友達で、まずこれが2015年12月31日、ニューイヤーズイブを一緒に
オハイオ州シンシナティで過ごして、これには理由がありまして、その次の週に、ニューヨーク、リンカーンセンター、これはニューヨークフィルの演奏するホール。これで2016年の1月にニューヨークツアーをサシャとシンシナティ交響楽団と一緒にして。We look very young here. Yes, surprisingly. 5 years ago, life changes. それで2016年のこれ1月なんですけど、その6ヶ月後の7月に文化村で、サシャが文化村で、I think you performed with NHK this concert? Yes, I think this was NHK, and was it with Paavo Järvi, or was it the previous concert with him? I can't remember if it was Paavo, but I do remember it was NHK. Yes. Yeah, I don't My remember. last concert with the orchestra was with Paavo, but perhaps this photo is from the previous one. Yeah, I think it's from the previous one. さあ、これが2016年の7月ですね。そして、次の翌年、2017年3月、上海。これは僕のシンシナティ交響楽団のアジアツアーの時に上海でうちの家族と写真撮ってますが、This is, right it's a month after I had met Yuri, and then 4 days before we got engaged. Incredible. What a history. Yes. これはもう、ユリとちょうど1ヶ月前、4週間前に初めて会って、それで、これは結納式をする4日前ですね、上海に家族で皆さんと会いに、サシャと一緒に過ごしていて、これ、I think this is2018、池袋。Yes. これは、サシャが池袋でしたコンサートなんですけど、これはすごいコンサートで、3つのコンチェルトを、協奏曲を一晩で演奏したという、もう、アレクサンダー・ガヴリリュックフェスティバルコンサート。You did 3 concertos in this performance, right? Yes, this was the unusual kind of performance. Three concerti we did, yes, with Valentin Urupin. With Valentin Urupin. 指揮者、ロシア人の指揮者のクラリネット奏者で指揮者になられたバレンティン・ウルピンって、彼もすごく僕仲良くて、一緒に演奏した時の写真です。これは、This is November 25th, Cincinnati. 2018年11月25日。これもシンシナティでまたシンシナティの時のコンサート、クラビッツ、マエストロと共演して。Prokofiev. Yes. Right? Yeah, Prokofiev. I think we're getting younger and younger in every photo. サシャが一つずつの写真で若返っているって言ってます。I think it's the lighting. It's the angle. I think so. Well, I've always treasured our relationship, and plus we're the same age, Likewise. so we sort of, grow up kind of together in our musical career. But サシャとはすごくもう本当にこの友情をすごく僕は大切にしていて、お互い同じ年なんですけど、いつも一緒にいろんな音楽を毎年のように一緒にできてすごく嬉しいです。So, let's talk about Rachmaninoff Piano Concerto No. 3. これ、今日の音楽はラフマニノフピアノ協奏曲第3番です。Tell us a little bit about this piece. One of the most grandiose works for piano and orchestra, I think. This concerto is very special. It was premiered in the US, actually, in New York. And it was, in a way, Rachmaninoff's first... Well, definitely Rachmaninoff's first trip to the US. It was a concert tour, and this was his piece that he introduced himself and his background with. So it kind of carries Rachmaninoff's vision of his world, his inner world, but also the environment where it was composed, I think. It is a piece of an enormous power. It has an enormous, power in terms of the message, but also in terms of the emotional charge. I think it carries a very strong, standoff between the very desperate and dark feelings and the joyful and glorious, victorious feelings that in the end, of course, succeed in the climaxes. And yet it really is like the Armageddon that happens before finally we have the incredible, glorious climax in the end of the third.
Yeah, and what can I say? It's a very sincere music. You can feel it, and that's why it is able to be communicating to every country in the world. I mean, people are moved by it no matter where they're from, what their differences are. None of those things matter. Music like this, it really unites people on that level, on a deeper level, I think, and really communicates to everyone. この音楽に関してはもう本当にラフマニノフは一番ピアノとオーケストラで一番グランディオーソっていう壮大、とてもビッグスケールな音楽とサシャが言っていまして、ラフマニノフが初めてアメリカに旅をしたとき、ツアーをしたときに彼が持ってきた音楽。なので、このラフマニノフピアノ協奏曲3番の、世界初演というのがアメリカでの世界初演だったっていうこと。そしてこの曲にはラフマニノフのビジョン、その彼が伝えたいメッセージが、世界観という彼のメッセージがこの曲に含まれているのと、プラスラフマニノフの自分の人生のその心に秘めているそのメッセージ、それを音楽を通して伝えていること。ラフマニノフのこのピアノコンチェルトには enormous power、すごく強いパワーを持っているというメッセージ性があるのと、その人の心を動かすことができる。サシャが言ってましたが、emotional change。それはもう、聴いてる人がこの曲を聴いたときに何かを感じることができる。そして演奏家たちが演奏しているときに何かを感じることができる。それには、感情のバランスがありまして、まず、すごく強いdesperate feeling。それはもう、desperate っていうのは、何かがなくて、すごく悔しくて、何かを欲しいという、こういう欲っていうこと、訳されることもありますけど、その desperate な気持ちから最後、三楽章に向かっていくうちに joyful、とてもウキウキなる、もう解放されるっていうのがすごく、物語性が入っていること。で、サシャが言っていたのは、このとても曲がアーマゲドンだっていうのは、その波乱万丈であること、いろんなエモーショナルが、アップダウンも激しく、成功もあれば失敗もある。それがすべてつながっているからこそ、聞いている方にメッセージが伝わると言ってます。What does it feel like to play that first melody? I want to share everyone that introduction first of all. このサシャに聞いているのは、その最初のメロディーの1楽章の最初のメロディーを演奏した時のその気分、フィーリング、それはどういうことを伝えたいのか。Tell us. Well, for me, I always hear a very, unpretentious, very sincere song of the soul. And this song of the soul is very pure, very fragile, and very precious. It's like the essence of one's soul. This is the feeling I get when I hear this first melody. この最初のメロディーに関してはもう本当に魂が素直に sincere っていうのは素直な気持ちでその魂がメッセージを伝えているということを思いながら演奏しています。There's a lot of simplicity in this melody. Yes, and the beauty and the power of this is in the simplicity, I think. このメロディーがとてもシンプルだからこそ強いってこと。シンプル is the best とよく言いますけど、シンプルだからこそ得ることができる凄まじいパワー、メッセージ。Yes, perhaps the strongest words are spoken softly. この小さな声でメロディーを歌っているのに、やっぱそこにはすごい重大性なメッセージがあるという。I love how Rachmaninoff sends the melody to the orchestra, and it's a communication, it's a dialogue between you and them. Exactly. ラフマニノフの素晴らしいところというのはメロディーをピアノだけじゃなくオーケストラにも歌わせてあげるというね。
Yes, I think one could perceive this music as chamber music, even though it's such a huge structure. But if one sees it as a chamber music, then it makes perfect sense in terms of logic. この音楽はサシャにとってその室内楽の音楽のように演奏をするというのがすごく頭に考えながらそういうふうにしてるんですけど、その室内楽、そのオーケストラがすごく大きいのにもかかわらず小さいアンサンブルで演奏している室内楽のフィーリングで演奏するとやっぱりすごく優れた演奏ができると言います。I want to play just a little bit of the second movement to share our audience this beautiful melody that we have. What's the drama here that we get in the second movement? Yes, well, it's the flare up of the passion, the flare up of the temperament, and the dance of the colors that we see in the first and the third movement. The third movement being the victorious, glorious victory of victorious victory, victorious dance of the goodness, the joy, and the first moment being the tormented, darker side. And I think the second moment they come together in this very passionate dance. この二楽章に関してはもう感情を隠さないで全てを出す踊りだと思ってほしい。その踊りもたくさんの感情の色を扱う踊りであること。三楽章のすごく華やかな嬉しい気持ちから一楽章のとても切ない辛い気持ちをうまく二楽章でそれが合わされているというこのメロディー。It's hard to find a place to stop. I'm going to pause just for a second there. It's just so beautiful the way you interpret. I feel that with I just want to get your impression on this, but trill in piano is such an expressive tool. Yeah. What goes in your mind when you trill? このサシャに聞いている質問なんですけど、トリルというのはとてもその感情を表現するのにすごくいい方法、いいというかすごく大切なテクニックなんですけど、トリルに関して聞いています。Go ahead. Trill is a fascinating phenomenon because it's so close, so near the idea of vibration. And vibration is everything in the world. I mean, everything in the world is vibration in one way or another. So trill comes very close to the essence of it. So you can pack so much information into a trill because there are so many fast notes, and so you can really shape it in any possible way. There's quite a lot of, I think, possibilities to make a trill really resonate.
And it's also how you come into a trill and how you come out of a trill changes the complete aura of the mood and everything. It just blossoms. Yeah, exactly. Well, there is no trill by itself doesn't really have a harmony. So it is either a predecessor or an after effect of a harmony. So it creates the gap in between, but it can also emphasize or diminish the meaning of the harmony before or after. I see. トリルに関しては、その音楽をやるっていうのに一番キーポイントなのは、その振動、バイブレーションだっていうこと。そのバイブレーション、振動で全ての音楽が奏でている中、トリルというテクニックはそのバイブレーションに一番近いテクニックであること。そして、そのトリルを演奏している間には、たくさんの情報を発信することができる。そのトリルに入っていく時と出ていく時によって、もうそのムードとか感情をガラッと変えることができること。トリルだけはハーモニーがないんですね、トリルだけは。でもそのハーモニーがないからこそ、その聞いてるお客さんにここからどういう風に行くんだろう、ここから広がっていくのかなとか、ここから寂しくなっていくのかな、喜びを持っていくのかなっていうのをトリルで再現ができるので、すごく素晴らしいツールだと思います。Sasha, tell us about the emotion going through when you're doing the third movement to the end. Oh, yes, the emotion is undescribable. It's so powerful. By that stage, one would have played most of the concerto, and so you right. You have this very strong connection to the audience, to the orchestra, to the conductor. Everyone is together in it. And it's the most overwhelming feeling of this unified emotion, unified passion, and when we come to the climax, it's like everyone is celebrating on the inside, You mentioned a phrase that I really loved, which is the connection to the audience. As you're playing the piece, you're not just playing by yourself, you're playing with an orchestra, but in addition to that, you have, you're at the proms, you have 5,000 people around you. Yes. What is this energy that you are pushing out or receiving from the audience? Well, this is a good question. Actually, it's quite the opposite to that for me. I find that the more selfless I can become and the more I allow the music to take the lead, the more it communicates to everyone, including myself, So it's almost like I'm the just the possibility for the music to happen, and then the audience members, myself, and everyone else can then just observe the beauty which is already there in the music. So the least I can push, the better I find the result. That's actually a fantastic response, and so beautifully described. そのサシャの思い、このラフマニノフの3番協奏曲の3楽章を演奏している時の3楽章に対しての思いというのは本当に言葉じゃ表現ができない。なぜかというと、もうこの時点ではもう30分、40分も演奏しているので、もうたくさんの音をもうお客様に伝えることができて、お客様とのコネクション、つながりをすごくもうたくさん実感をしている時点なので、ここからはもう一緒にゴール地点にみんなで発信ゴール地点まで行きましょうという気持ちで行くんですが、それを彼が言った時に僕が質問したのは、そのオーディエンス、お客様へとのコネクションはどういうふうに自分が表現をしているのか、自分を出しているのか、それともお客様からのエネルギーを受け取ってキャッチボールをしているのかという質問をしたんですけど、サシャの場合は一番彼が自分で大事にしていることは selfless っていうこと。selfless っていうのは自分じゃないこと、自分でいないこと、自分が一番大事じゃないっていうことを頭に入れること。何が一番大事なのかというのは音楽。その作曲家が一番大事でも、その美しいメロディーが素直に自分の演奏からお客様、そしてオーディエンスに伝えていけるっていうのが、その自分の演奏家としてのモットーであって、
自分がそこから、自分はメッセンジャーみたいなもので、自分がそこから外れていくことによって、たくさんのポシビリティがある。音楽が素直にお客様の心に伝わっていくことができる。そして、自分が一番やっぱりその音楽に任せてあげること、自分が何か主張してしまうと、それはその音楽には汚すことになってしまうので、それはあまりしたくないと言ってます。It's very difficult today. I have to do both Japanese and English. No. But it's really fun. I'll try to brush up my Japanese. No, it's okay. Let's watch the third movement. One thing I could always say about watching and hearing your performance is that there's so much joy when you play. You're having fun. Yeah. Even if the music is just extremely difficult, there's so much joy in when you play, which is amazing. Yay, bravo. Fantastic. What an It's good. It's a good way to lose some weight, you know. Well,
it makes the dinner after the concert very rewarding, doesn't it? Yes, exactly. Guilt-free. Exactly. サシャが言ってるんですけど、一番ね、ダイエット法には一番いい素晴らしい方法だと思いますと、ラフマニノフを演奏するの。で、それに僕が、そのコンサートの後のね、ディナーがね、楽しみじゃないって言ったら、ディナーもたくさん食べれて、あまり悪い気持ちにならないっていうことをね、たくさん運動をしたから。There's a comment saying that, のけぞるって僕が多分もし理解が間違ってたらごめんなさい。He's asking that you have a tendency to sort of like bend backwards. Yeah. Is that on purpose or do you not even think about it? Well, yeah, I'm trying to use my back a lot, especially in heavy places. So I try to use my body weight as much as possible because it makes it easier for the hands, for the muscles of the hands. So leaning back allows me to use my back weight. Oh, I see. この後ろに曲げている、重心を後ろに下げていることによって背中からエネルギーを出すことができて、手にはすごく楽と言っています。そのパワーを出したいときにはもう背中から出すっていうことで、そのためちょっとのけぞるっていうのかな、こういうふうに曲がるっていうことをしています。A question about the trill that it's very similar to, your interpretation and your idea is very similar to the way Baroque music is. Comment about your trill. We also have a comment from Gleb, who's a concertmaster from Tokyo Symphony Orchestra, who played in your Hamamatsu. That he said, yes, of course, Gleb. He said, yes, I cannot forget his playing at the Hamamatsu competition when he played the Rhapsody. Yes, we just played together recently on the last tour, actually, so that was a lot of fun. Yes. 東京交響楽団コンサートマスターニキチンさんは、サシャが浜松国際コンクールの時に演奏していたのがもう一生忘れないと言っています。Yuko Mifune, also a pianist, is saying to die for your performance. Thank you. Always. Lots of bravos, lots of applauses. Just endless applause. Sasha, let's talk just a little bit about you. How was music introduced to you, and then what was the turning point in choosing music as a career? Yeah, well, it's been a long way, and I started music because both my parents were in music. They were not pianists, but they did a little bit of conducting, and they also played accordions, both of them. So I was introduced to music since the day I was born, basically, and I heard music in the house. They brought me to a music school where I sang in the choir at first, and then I continued with the piano. I would say that a conscious decision to dedicate my life to music really came about the time when I was 18 years old. And I was fortunate to at that stage to play on bigger stages, and I experienced the power of music on a whole new level at that stage. And I also read a special book by Stanislavski, who is a Russian actor who lived in the early 20th century, and he somehow it really moved me to my core, and it really changed my attitude towards music, because Stanislavski looked for this artistic truth on stage all his life, and his aim was to become selfless. This is where I get the idea of selflessness from, and it kind of goes hand in hand with the notion of Zen from the Eastern philosophies as well, which I find a lot of motivation from as well. But Stanislavski was very convincing in his approach to theaters, because he basically erased himself from the picture as much as possible, and he came on the stage not to create an interpretation and not to act, but just to be, and just to allow for the artistic truth to take place. So I tried to modify that and to apply that to music, and when I started to have some success with that just convinced me to really dedicate myself to music fully, because I also saw how it can unite people in such a unique way everywhere in the world, and how it kind of goes to the
more intimate and more inner parts of ourselves, where somehow it seems we're all similar no matter which background we're from. And so music signifies that during concerts, during performances, where people are moved in the same way or in a very similar way by the same piece of music. So I would say around the age of 18 that process took place. サシャは両親が音楽家でありまして、ピアニストではなかったんですけど、指揮者。both of your parents were conductors? Yes. Well, I wouldn't say they were they did some conducting, but their main subject was accordion. アコーディオン。Yes. 本業はアコーディオンでしたが、あと指揮者も、お父様お母様指揮者をやっていらっしゃって、そしてまず音楽学校に行った時にコーラスで歌い始めて、そこからピアノに行きました。自分が音楽の道に進むっていう決心をしたのは18歳の頃。18歳の時にいろいろと大きめのステージでたくさんのお客様の前で演奏することがきっかけになったので、そこからもう本当にプロのその道に進むということ。ちょうどその時、18歳の頃にスタニスロフスキーというロシアの役者が書いた本と巡り合い、そのスタニスロフスキーは芸術の真実というものを追求する本を書いたんですね。それで、その本には彼のコンセプト、セオリー、そして日本の禅の考え方をその本に語っていて、そのスタニスロフスキーがすごく役者として職人として目指していたものは、役を演じるのではなくて役になるということ。not to act, but to be。その not to act っていうのはその演じない。but to be っていうのはになるっていう言葉なんですけど、それをサシャが読んだときに、これを音楽に持っていけないのかと考え始め、そこから本当に自分の人生、自分がこの世に生まれてきて役目、そして音楽家として何をしたらいいのか。それをすごく考え始めて、音楽というものは、音楽がなぜユニークかというと、聴いている方のもう心、そして魂の方に会話ができるという素晴らしい能力を音楽というものが持っているのに魅力を感じて、18歳の時に本当にもうこの道で行きましょうっていう決心しました。18 was the time that your relationship with music had changed a little bit because it was after your accident, right? Yes, the accident also played quite a large role. It was a very serious car accident where there was a high chance I could die from it, and I had a very bad injury on my skull. And the doctors, I was in a coma, and doctors thought that I might not have full brain capacity after I come back to conscience, but thank God that I did, and had a full recovery. And yes, that in a way also triggered a change in my relationship to music and the meaning of music in my personal life as well. So definitely a sense of responsibility and sense of a goal to be achieved in terms of nothing to do with personal goals, but to do with advancing one's understanding in music and allowing the music to communicate to people to the best ability that I can possibly do it. Yeah, I would say that would be the main point from that. サシャは18歳の時、音楽を決心したっておっしゃってましたが、その年には交通事故にあったんですね。そんで本当に命をなくす寸前まで意識不明になって、その骸骨に傷をができてしまい、医者も本当に生きていけるのかわからないというぐらいひどい交通事故にあった後に、リカバーをして、after the accident, how long did it take you to go back to playing? Well, I had to stay in the hospital for a while. I think I don't quite remember exactly, but a month or 2 months around that time.
I went out of the hospital, and piano was the first thing I did. Play the piano, and I tested myself. I tried to memorize a small mazurka by Chopin, and I could do it okay in a quite a short period of time. So that was a confirmation for me that I can go on. I see. 医者からも、その脳にどれぐらいのダメージがあるかというのも本当にわからない状況で、入院をして、リカバリーをして、それが本当にやっぱり音楽の道に進む決心をすることに決めた時期でもあり、その退院をした時にショパンのノクターンをアンプをするときに、意外と素直にアンプができたことが、すごくやっぱり助かったと思って、これ、まだ音楽を続けていけるっていう、ことが分かったのはすごく良かったって言ってますし、あとはその sense of responsibility って彼が言ってましたが、その sense of responsibility っていうのは、その自分がその音楽家としての、意味、そしてその世界にこの音楽を発信していくためのその重大さ、自分がどうしてこの世に来て、これを音楽をやっているかっていう意味を追求するために、自分がお客様に伝える音楽は最高でなくてはいけない。だから自分の音楽を本当に極めて、常にレベルアップをしていく Goal of Advancing って言ってましたが、それをすごく考えながら毎日毎日努力をしていること。で、音楽というものはコミュニケーションのツールであるからこそ、最高の、コミュニケーション、優れた繊細なコミュニケーションじゃなくてはいけないということをすごく彼は言っています。Sasha, tell us a little bit about a pre-performance routine that you might have. For me, it is slightly different in every case due to circumstances, specific circumstances before every concert. But generally spoken, I try to be by myself as much as I can, and simply to dive into the world created by the composer as much as I can, to get under the skin of the composer, and to simply, transform into that mindset as much as I can at that given time, and be seeking for that essence of the music, the spark that ignited this composition, so I try to do that, and if I succeed, the more succeed, the less personal the concert becomes, and usually the more with a better outcome it becomes as well. That's interesting that you say that. Yeah. The less personal. Okay. サシャに聞いたのは、コンサート前のルーティーンなどがあったら教えてくださいということなんですけど、その自分で一人でいる時間をすごく大切にしている。そしてその一人の時間で何が起きているかというのは、その作曲家の魂、ミューズとそのコミュニケーションを取り、その作曲家に本当になりきる。作曲家が大事だから、作曲家のまるでその肌を持っているようなところに自分を持っていく、精神的に、そして心、そして体。そして彼が言った言葉に一つ僕すごく惹かれたのは、その The more successful I am, truly less personal って言ってましたが、それはその自分が作曲家にすごく慣れて、ちょっと待ってください。その演奏したときに、自分が作曲家でなりきれたときほど、演奏家では自分じゃなかったっていうのが、言い方がおかしいな。もう一度やる。See, this is so hard to translate in Japanese. Yeah. And, let's see. 自分が作曲家になりきれた演奏ほど自分ではなかった。一番自分が必要、自分という、そのピアニストというアイデンティティが一番少なかったという、やっぱりその作曲家に、その空間を本当に取られて、作曲家の魂に押されたということが、やっぱり僕にとってはすごく響いたんですけど、やっぱり音楽を演奏しているのに本当に作曲家を大事にしていて、作曲家に任せるという、自分のアイディアとかは別に必要ない作曲家の素直な気持ちを出していきますっていうことを言ってます。
Okay. I talk about ask our guests often about the current life matters and social current affairs, and I just want to ask a little bit about how Black Lives Matter means to you and how it influences your musical activities. Well, I'm with them in spirit. I'm with the people that are on the streets. I'm with the people that are protesting the injustice, and I'm with the movement that strives for equality. I'm with the Black community. I'm with people who are in any way mistreated, whether it is women, whether it is people of color, whether it is people of different ethnicity. I'm definitely very, very passionately convinced about this. And the biggest inspiration we can all seek is music itself. Music, as we discussed earlier, erases any of the seeming differences among people, and it just proves that actually we're all the same. And I think that perhaps music can be that diplomat that could prove the point that is already doesn't even really need proving anyway. But yes, I must say that Black Lives Matter, and it's absolutely essential, and it's great that this moment is happening. I only hope that there won't be any casualties, any people suffering from the situation any further. 僕の英語の方のインタビューではよく外国人の方に今行われている世界のことを話すんですけど、Black Lives Matter がすごくやっぱり世界中で動いている中、サシャにとってはどういう気持ちで演奏家としてどういう気持ちなのかと聞きました。そしてサシャの答えにはBlack Lives は本当に matter するということ、彼らたちの差別を受けた方たちに本当に心が打たれ、差別というものは本当にひどいことであること、それが黒人だろうと、人種差別だろうと、あとは男性、女性、子供、国、そういうのは本当にもうやめてほしいということ。そして、音楽っていうのはとても差別のあるジャンルでもあるので、よく演奏されるのが白人の音楽ばっかしだったりする傾向がありますが、これからも音楽を通して差別がなくなる環境を作っていきたい。そして一番彼が望んでいるのは人がもう暴力とかが少なくなり人が傷つかないようにこの Black Lives Matter がの運動が続いていけることを願っていることです。Let's talk about COVID-19. So performing music has become such a routine activity for all of us, for many years. This is, we perform for the audience. We talked about the communication with the audience. Yeah. And then all of a sudden, because of this world crisis, performing in public has become extremely difficult. How has your attitude towards music and performing for an audience changed? That's a good question. I think it changed a lot of things in the world, and it changed many people as well. And from my own self, I can say that it changed me a lot in many ways. And I think it changed me in a good ways because it's well, first of all, it signified what is truly important in life, and it gave an opportunity to spend time with people I love, people that are dear to me. And to have the opportunity when you cannot say that I don't have time for something, there is time for everything, right? And that's a wonderful thing, Of course, there are so many angles on this situation because obviously one of the main angles is the suffering by the people that were affected by it, and my heart goes out to the families of the lost lives and the people that have suffered from it. The other angles, of course, is that we, as musicians, we appreciate on a whole new level the work we do, and I would even say that it's not even work; it's really lifestyle, and it's a kind of
an ongoing relationship with the audience. It's an ongoing project with an audience that we all share together. And so when we suddenly cannot have audience, we can only resort to the internet. It signifies how precious that relationship is and how necessary that relationship is in our society. And so I think that, God allows that this situation will slowly end and we can go back to the concert halls. And I think the relationship will be stronger then because people will appreciate it on a whole new level after this period. 今回のコロナの影響でどういうふうに音楽、そしてお客様へのに対しての、気持ちとかが変化がありますかという質問ですが、すごくたくさん変化があったということ、そして自分にとってもすごい変化があり、人生の大切さのことにすごく考えさせられました。そしてこのコロナの影響でいいことや悪いことがたくさんあると思う。いろんな角度から見れるんですけど、まず、いい方の角度から見てしまうと、自分が愛する家族と一緒に時間を過ごせる時間が増えたこと、今まではあまり家族と一緒に過ごせる時間が限られていたので、コンサートで忙しかったので、それが長くなって一緒に時間を過ごせて子供が育つのを見るのもすごく自分にとっては大切だと思う。そして、もう一つの角度はもちろんたくさんの方が亡くなられているので、もう本当に心が打たれているということを彼は言ってます。そして最後にお客様に対しての変化というのは、音楽家としてすごく今回コロナのステイホームで考えさせられたのは、お客様というのがどれだけ大事なことか、このステイホームが続く中、コンサートもネット配信だとか無観客で行われていますが、改めて知らされたのはお客様がいる会場で一緒にコンサートをやるっていうのがすごく大事だっていうこと、そしてこれから少しずつコロナの状況が良くなっていくことによって、またお客様の前で演奏することができたときに、自分が音楽家としてお客様をもっと大切にできる、心になっていくっていうことがすごく今回のコロナのステイホームのことで思ったことですということです。How is the situation in Amsterdam? How are you and your family and performing? Thank you for asking. We're all okay. My family is okay as well. Amsterdam is actually quite liberal about their approach to the situation, so we did not have a full lockdown. We were able to go outside on the streets and walk and do the simple kind of things, but concerts are beginning to happen here, which is nice. So they're opening the concert halls for just a small amount of people. I think at first 30 people, and then 100 people in a month or so, and then perhaps more if the situation allows by then. So things are looking quite positive, quite optimistic here. So in terms of music, I think it's probably most classical things are beginning to happen in Europe at this stage. That's fantastic. I think because they've had their peak earlier, so they're probably out of it, one of the first ones. So yeah. アムステルダムの状況は今どうですかという質問に関しては日本と似てるんですけど、ロックダウンがなかったことにすごく感謝しているということで、家族もすごく安全で大丈夫ですということと、コンサートが始まったこと、まずはお客さんは30人まで、そしてこれから1ヶ月後には100人までお客さんを入れることになって、ヨーロッパを全体的に見てアムステルダムは意外と前進していて、こういうふうにコンサートができることにはすごく嬉しいと言っています。Sasha, do you have any messages to our wonderful fans of yours in Japan? Well, only the messages of love, hope, and music. And I miss very much audiences all around the world. I miss Japan very much. I have so much passion and so much
affinity, to Japan, especially because I've been coming there since I was a boy every year. So I feel very much at home. Your first visit to Japan was Hamamatsu? Samamatsu, 16 years old I was back then. 16. Yes. As Gleb mentioned, it was our first meeting there, but it was very, very emotional. And every trip there, it's really dear to my heart, So my message is very simple, but it's really heartfelt. It's the message of hope that we all reunite in the concert halls very soon, and that we keep on the long narrow road and enjoy the magic that music creates. 日本の皆様へのメッセージというのはもう3つの言葉 Love, Hope, Music 愛、希望、そして音楽。日本をとてもI miss Japan と言ってます。日本に行けなくてすごく寂しいということ。そしてもう日本に対しての愛はすごくもうかけがえのないくらい愛があってパッションがあること。自分がもう子供の時から日本とはすごくお世話になっている浜松国際コンクールは16歳の時だったので、その16歳のこの子供の時から日本という国は僕にとってすごく大切な国である。私からのメッセージは本当にシンプルですけど、コンサートがまた開始できるような希望を持ち、愛を持ち、音楽をまた皆さんに伝えてあげたいという気持ちがたくさんありますということです。Sasha, thank you so much for Thank you. spending time. ありがとうございます。What's the food that you miss most in Japan? Oh, can I send you a list? What's a few top things on the list? サシャがね、一番日本でね、食べたい食べ物って何ですかという質問ですけど。Well, I love sukiyaki. Sukiyaki. Oh, really? Yes. I didn't know you're a sukiyaki. Yeah. I love, of course, sushi. Of course, I love the Japanese barbecue very much. Oh, the yakiniku. Yakiniku, yes. And they're all meat. Yeah, that's true. I should really meat and sushi, of course. Healthy options. No, but I love. I have not tried bad Japanese dish in my life yet. So really, it's quite extraordinary. 日本で美味しくない食べ物は一回も食べたことないとすき焼きが一番好きで、その次にお寿司と焼肉ということですけど、What are some of your favorite memories of Japan that's not music? Like you visited different places or what? I remember visiting this temple. It was a temple in the middle of a large national park or forest, and it was very, very moving because you could feel the energy was so strong there. There were monks there that were meditating, and there were, it was just the most incredible experience. I remember it's almost like you could grab the air, how intense the atmosphere was there. It was very special, and that moment somehow really stuck in my system for I wonder which one you went to. There's so many of those in Japan. Yes, that one was not too far from Hamamatsu city, actually. I remember. Okay. 一番の日本での思い出というの、音楽以外での思い出というのは、その森の中にあったお寺を一度見学したときに、あまりにもスピリチュアルがすごく強く、空気がもうとても、なんていうのかな、触れるようなエネルギーをたくさん感じて、浜松の近くにあったお寺と言ってますが、That's good. Have your kids traveled to Japan before? We were planning to go next year all together. I see. I don't know if it will go ahead, but we're going to try to come because they're already old enough to appreciate it, to understand a lot of things. Yes, of course. So yes, that would be great if we could do that. Yeah, that would be lovely. I hope that I'm in Japan at that same time so we can travel together with our family. Yeah. サシャには家族がまだ日本に来ていないので、子供たちがね、ちょうど今、やっと旅しても、旅をしていることに理解ができる年齢になってきたので、来年日本に連れて行きたいというふうに考えています。Well, Sasha, thank you so much for your time to spend with us and to hear your wonderful just you being a musician is just you are a musician's musician. I always think. Thank you. Likewise. It's just always wonderful to hear you speak, and then of course to hear you play. But stay safe
And Thank then you. till, let's hope that we can perform together soon. Let's do that. Absolutely. With greatest pleasure. Exactly. Thank you so much. ありがとうございます。おやすみなありがとうございさい。どうもありがとうございました。Thank you for watching. Please remember to subscribe, like, and share this video. ありがとうございました。チャンネル登録、いいね、そしてこのビデオをぜひシェアしてください。